Dankscheen fa horchen no Wäa haft miene Kaunzel wajchjebrocht? Rutjeschekjt un äwasat von Lebenswasser. Dit es een Buak toom praktische Wäaj finjen toom toop en de Kjoakj schaufen. Hia es een Kapitel fa vondoag. Kapitel 9. Plekj de läachhenjende Frucht. Soo hab wie daut noch kjeenmol jedonen. Daut schauft bie onse Kjoakj nich. De Menschen en onse Nobaschoft woaren ons nich aunnämen. Dise Jeschicht es Woarheit. Ekj hab eenje Dinja een bät jeendat, om nich rut to jäwen, wäa de Pastor es, oba de Jeschicht es opp Werkjlichkjeit, woare Nummasch un werkjliche Menschen jejrint. Dit es eene bekaunde Sach. De Kjoakj wia no bennen han jesonnen. Daut fäld aun Leesungen. Noch truaja aus daut doa kjeene Leesungen to sennen scheenen, wia, daut dit eene jefeelsloose, enteischte un nich vetrude Vesaumlunk wia. De Leidaschoft en dise Kjoakj haud eene stoakje Visioon. De Kjoakj von 300 Menschen wudd en 3 Moonat 3000 Menschen, waut nich de Kjoakj fuaren, enloden no de Kjoakj to komen. De Visioon heet eenfach 3 mol 3 mol 3. Jieda Jlied wort ermooticht, en 3 Moonat weens 10 Menschen entoloden. See wudden äare Enlodungen derch Internet aunjäwen un de Kjoakj äare Internetsied wudd de Nummasch oppbewoaren. Oba Pastor Greg moakjt de Menschen äa läaja Drief. De Visioon wia stoakj, oba de Driefloosichkjeit wia jrata. Un de bowen aunjejäwde Uträden fongen aun äwadäl to komen. Hee wist, daut dise Visioon fälschlonen wudd, wan doa nuscht endad. Greg fruach de Vesaumlunk om Frieheit, ieescht waut kjlandret to doonen, om daut to proowen. Daut wia sien Wajch von läachhenjende Frucht to finjen. Hee nand daut: Lod diene eene Persoon en. En de Städ daut see de gaunze Nobaschoft entonämen proowden, wudden see jieda Jlied doano froagen, weens eene Persoon fa eenen besondren Sindach de Kjoakj entoloden. See wudden onjefäa 4 Wäakj em Verut aunfangen, soo daut jieda Jlied dän Nomen von de Persoon metdeelen kunn, waut see enjelot hauden. De Somm von Menschen, waut enjelot worden, wudd opp de Internetsied von äare Kjoakj to seenen gonen. An wort Moot jemoakt, eenen frintlichen Rees to haben. De Pastor von de kjliene Gruppen von erwossne Persoonen säd, jieda Grupp sull vesieekjen, de mieeschte Menschen enjelot to haben. Aun dän ieeschten von de vea Sindoag deelden de Pastor, de Eltestasch un Kjoakjenaunjestalde de Nomes von dee, waut see enjeloden hauden, met. De Oppräajunk wia to feelen, aus Greg metdeeld, wäm hee enjelot haud: de Stautspräsident. Daut wia eene werkjlich eenfache Sach. Jieda eena lood weens eene Persoon fa eenen jewessen Gottesdeenst en. Fa Greg un de Leidaschoft wia: Lod diene eene Persoon en, de läachhenjende Frucht. De Vepflichtunk, waut von de Jlieda erwoat wort, wia läach. Lod eene Persoon en toom Gottesdeenst. Menschen wieren väl welja fa dit aus fa daut groote 3 mol 3 mol 3. Un wan de Leidaschoft uk noch auflenkjende, twiewlende un entmootjende Menschen to bejäajnen haud, wia Lod diene eene Persoon en sea erfolchrikj. Aun däm Dach haud de Kjoakj äwa 50 Prozent mea Menschen aus jeweenlich, von 300 no 465. Un wan de Tol en de näakjste Sindoag sikj uk bie 360 sad, wia de Deelnom dan noch 20 Prozent nopp jegonen. Besied daut Toonämen von Deelnäma funk mank de Jlieda noch waut Wichtjret aun to passieren. See erfuaren positiewe Auntwuaten, wan see Menschen enlooden. Verhäa hauden see de Enbildnis jejleeft, daut kjeena nom Gottesdeenst komen wudd, wan see an enlooden. De Vesaumlunk dreid von no bennen jesonnen to sennen, no no buten han jesonnen to sennen. De Schwunk wia em Gonen. Twiewlasch wieren entwäda äwazeicht ooda to Sied jegonen. Nu wia de Kjoakj reed fa bediedsamre Endanis. En irjenteene erfolchrikje Aunstrenjunk, om Endanisse derch läachhenjende Frucht to erreichen, motten dree Eajenschoften doa sennen. De Leidaschoft en dise Kjoakj deed eene goode Oabeit met sikj daut vesechren, daut aule dree doa wieren. Numma 1, Sechtboakjeit. Numma 2, kloare Foljen. Numma 3, kloa vebungen met de no jesochte jratre Endanis. Eajenschoft Numma 1, Sechtboakjeit. Läachhenjende Frucht es een Proowstekj ooda eene Enfierunk to eene jratre Endanis. Aus ekj 12 Joa oolt wia, säd ekj to miene Mutta, daut ekj en de Musikjgrupp aun de School de Trompeet spälen wull. Miene Mutta kjand mie un wist twee Dinja äwa mie. Ieeschtens, ekj leicht miene frie Tiet aun soone Dinja to spenden aus rutfodrenda Sport. Tweedens, haud ekj kjeene Fäichkjeiten fa Musikj. Enne Städ daut see eene Trompeet koft, rent see eene. Mutta säd mie daut dan goanich, om mie wäajen äa fälenda Gloowen aun mie nich to entmootjen. No dree Wäakj wia daut met mien Trompeet lieren jewast. Daut es werkjlich eendoont, wan de läachhenjende Frucht sikj nich erfolchrikj bewiest. Daut bediet bloos, daut dit nich schauft, oba de Kjoakj haft nich väl Jelt aun een grootet Dinkj vespält. Erfolchrikje, läachhenjende Fruchtaunstrenjungen sent fa meist aulem en de Kjoakj kloa to seenen. Daut moakt de Vesaumlunk weens Moot, daut doa waut rajcht jinkj. Jeweenlich es de Bewies oba soo kloa, daut de Kjoakj sea bejeistat woat. De Oppräajunk es to feelen. Aus Greg siene Kjoakj, Lod diene eene Persoon en, aunfunk, wia de Aunstrenjunk fa aulem kloa to seenen. De Proow, ooda de läachhenjende Frucht, funk met de Leidaschoft äare Aunstrenjunk aun, oba boolt strenjd de gaunze Kjoakj sikj aun. Numma twee, kloare Foljen. Aun däm no jezielden Dach, waut Lod diene eene Persoon en passieed, wieren doa 50 Prozent mea Menschen en de Kjoakj. Von doa wieda wieren doa stendich 20 Prozent mea Menschen. De Kjoakj sach aun eenem Dach de goode Foljen von de Aunstrenjunk un dee wia uk äwa de wiedre Tiet to seenen. Kjeena kunn de Foljen vestrieden. See hauden veleicht waut jäajen, woo daut jedonen wort ooda woo daut betoont wort, oba de Foljen wieren nich to betwiewlen. De Foljen fa erfolchrikje, läachhenjende Frucht woaren kloa un ermootjent sennen un mäajlich es, daut Menschen äare Aunsechten endren woaren. Numma dree, kloa vebungen met de jratre Endanis. Lod diene eene Persoon en wia fa de Kjoakjenleidasch nich de Auntwuat to aul de Endanisse, waut en de Vesaumlunk to moaken fälden. See sagen daut aus läachhenjende Frucht, waut no eene jratre un sikj likjenende Endanis leiden kunn. En daut väaje Kapitel kjikj wie no de Stoop von de Kjoakj aunleiden no buten han jesonnen to sennen. Wie jeewen Rot un Ideeen aus Aunleidunk fa de Aunstrenjunk. De Stoop von no buten han jesonnen sennen jeft Rum, om en väle Rechtungen to gonen. Irjent eene biblisch jesunde Aunwendunk kunn väajeschloagen woaren. Wan de Stoop von läachhenjende Fruchtplekjen uk eene Halp es, om de Kjoakj no buten han jesonnen to moaken, sull dise Stoop oba eenen jratren Zwakj haben. De Erfolch von de läachhenjende Frucht sull doaropp dieden, daut no eene jratre Endanis jesocht woat. Daut kjeem kloa rut, daut met Lod diene eene Persoon en doano jesträft wort, eene niee Kultua von Menschen enloden to erschaufen. Daut bewiest sikj, daut Lod diene eene Persoon en een erfolchrikjet Plekjen von läachhenjende Frucht wia. Daut wia fa de Kjoakj sea kloa to seenen. Daut bewiest kloare Foljen. Un daut wia no met daut Sieekjen von de jratre Endanis vebungen, eene Kultua to erschaufen, waut Menschen to Kjoakj enloot. Läachhenjende Fruchtplekjen es nich bloos soont, waut eene Halp es fa daut Prozess von Endanisse enfieren. Daut es eene läwenswichtje un needje Stoop fa daut Prozess von Endanisse enfieren. Doa sent weens fief wichtje Uasoaken, woosoo dise Stoop soo wieetvoll es. De Zwakj un de Wieet von läachhenjende Fruchtplekjen. Om daut kjeen Leida fa Endanis en irjent eene Kjoakj äwa dän Wieet von läachhenjende Frucht to plekjen twiewlen brukt, kjikj no waut dise Stoop vollbrinjen kaun. Ieeschtens, dee bewiest, daut sikj de Aunstrenjunk loont. Tweedens, daut bestoakjt de Leidasch fa Endanis. Dreddens, daut moakt dän Plon un woo daut to doonen kloa. Vieedens, daut äwakjemt Wadastaunt. Feftens, daut but Schwunk opp, om jratre Endanisse to moaken. Dee bewiest, daut sikj de Aunstrenjunk loont. Ekj hab noch nuscht jesajcht äwa, daut läachhenjende Frucht noch emol nich een Erfolch wia, oba doa mott uk von jerät. Nich jiede Aunstrenjunk opp dise Stoop woat Erfolch haben. De mieeschte woaren, oba eenje woaren nich. De läachhenjende Fruchtstoop woat oba een Ziel erreichen, aus daut een Erfolch es ooda een Fählschlach wia. Wan daut nich een Erfolch es, kaust du Menschen daut sajen, daut jie daut deeden, om een Proowstekj to moaken. Nich aule Proowstekja sent een Erfolch. Un wan daut fählschleit, es daut met lang nich soo väl Weedoag vebungen, aus wan groote Endanisse fählschlonen. Oba wan de Stoop von de läachhenjende Frucht een Erfolch es, waut mieeschtens soo es, Dan haben de Leidasch fuaz eene Bestädjunk, daut sikj de Aunstrenjunk loont. Wan doa uk mau een Jenoten von dise Stoop wia, wudd daut sennen, daut jie weeten, daut sikj de Aunstrenjunk loont. Daut bestoakjt de Leidasch fa Endanis. De mieeschte Endanisleidasch haben äare ieejne Angst un Onsechaheit. Brow sennen bediet nich, daut Angst nich doa es. Daut bediet eene Wellichkjeit, väawajch to gonen, soogoa wan de Angst doa es. Leidasch fa Endanisse haben äare ieejne Twiewels, soogoa wan Menschen von buten bloos Broheit seenen. Wan de Stoop von läachhenjende Frucht Erfolch bewiest, woaren Leida fa Endanis ermooticht un aunjespornt. See sent en äare browe Entscheidunk bestoakjt. See sent aunjespornt, met dit Prozess wieda to gonen. See haben kjeene Froag mea doaräwa, aus see väawajch gonen sullen ooda nich. See haben Moot, äaren Deenst bie de Kjoakj wieda to doonen. Ekj hab jeseenen, wan Leida fa Endanis dise Stoop utloten un jlikj aun de groote Endanis naungonen. Onjlekjlichawies hab ekj jeseenen, woo väle von dise Leidasch mootloos un enttäuscht un soogoa entloten worden, wäajen de Kjoakj sikj met de Endanis nich trajchtfinjen kunn. Wan ekj met die von Aunjesecht ooda äwa Phone vetalen kunn, wudd ekj die nodriewen un soogoa doano prachren, de läachhenjende Frucht to plekjen. Ekj jleew werkjlich, du woascht eene onjleefliche Bestoakjunk von diene Leidaschoft erfoaren. Moak dän Plon un woo daut to doonen kloa. Ekj jleich Spricha to läsen. Ekj well mie aun eent von dise Doag mol 60 Doag to Sied saten, om jieda Kapitel en Spricha sacht un oppmoakjsom derchtoläsen. Spricha es voll praktische Weisheit äwa Plons moaken un woo daut derchtofieren. Spricha 15, Varsch 22 toom Biespel sajcht: Plons vefaulen, wua nich Rotjäwa sent, oba derch väl Rotjäwa kjennen Plons toom Gooden deenen. Noch een Goodet, waut läachhenjende Frucht ons jeft, es, daut du un väle aundre em Kjlienen seenen kjennen, waut doa schauft ooda nich schauft. Met aul dise toopjesaumelde Ensecht un Weisheit kaust du met de jratre Endanis lota weisa omgonen. Du kjrichst jratre Kloaheit äwa diene Plons un woo du daut doonen woascht. Daut es eene wundaboare Jeläajenheit, daut rajcht to doonen. Äwakjemt Jäajenstaunt. Eent von de jratste Jenotten von de Aunstrenjunk met läachhenjende Frucht es, de Twiewlasch daut bewiesen, daut daut mäajlich es. Hia hab ekj noch eenmol de Äwasecht äwa woo wellich normale Kjoakjenjlieda sent, om Endanisse auntonämen. Iewa fa haustich Endanisse aunnämen sent 5 Prozent. Op om Endanisse auntonämen, 20 Prozent. Wan de mieeschte doonen, dan aunnämen, 30 Prozent. Jäajen Endanisse aunnämen, 25 Prozent. Sea jäajen Endanisse aunnämen, 20 Prozent. Een Leida en de Kjoakj fangt auljemeen aun, wan een Vieedel von de Vesaumlunk doafäa reed es, Endanisse to proowen. Dit sent dee, waut iewrich un op sent fa Endanis. Onjefäa 30 Prozent von de Vesaumlunk woat auljemeen en dee Rechtunk metgonen, wua see feelen, daut de Mieeheit von de Kjoakj han jeit. See wellen met de Menschen toop gonen, eendoont waut de Entscheidungen sent. Oba 45 Prozent von de Menschen sent weens en Wesset doajäajen. Äare ieeschte Auntwuat es: Nä. Auljemeen brinjt de läachhenjende Frucht Aunstrenjunk daut bat doa, daut dee 30 Prozent, waut soo doonen wellen aus de mieeschte, op fa de Endanis sent. Un dan es daut nich onjeweenlich, daut de mieeschte, waut jäajen de Endanis wieren, uk äare Enstalunk endren. En dit Biespel wieren bloos 25 Prozent von de Vesaumlunk met en, om Endanisse to moaken, ver de läachhenjende Frucht Aunstrenjunk jemoakt wia. Oba nodäm wieren onjefäa 70 Prozent reed, doamet väawajch to gonen. Von 25 Prozent no 70 Prozent gonen, doa brukt nich emol äwa jejrebbelt. But Schwunk opp, om jratre Endanisse to moaken. Lot mie die noch eenmol denkjen halpen, daut läachhenjende Frucht plekjen eene kloare un auljemeen needje Stoop es, om met jratre Endanisse väawajch gonen to kjennen. Jo, ekj hab aul atliche Mol jeseenen, daut jratre Endanisse enjefieet worden, onen ieescht läachhenjende Frucht plekjen. Dit wieren waut von de Utnomen. De Leida fa Endanisse wia doa aul lang Leida jewast un haud aul verhäa groote Endanis enjefieet. De Kjoakj haft een drinjendet Bedürfnis, waut nich doano luren kaun, ieescht läachhenjende Frucht to plekjen. De Kjoakj wia vetwiewelt, eenjemol meist bat aum Doot. De Sort von Endanisse, waut stautfinjen saul, es aul ea en waut fa väle Jlieda bekaunde Kjoakjen enjefieet worden. Oba mieeschtens es dise Stoop nich bloos wichtich, dee es läwenswichtich. Daut es beides de ieeschte Schrett no de jratre Endanis opp too un but Schwunk opp, om de Endanis to moaken. Wan du daut met waut Kjlienet nich bewiesen kaust, daut soont schaufen kaun, dan bediet daut foaken, daut de gaunze Endanis fälschlonen woat. Too väle Kjoakjenleidasch haben mie no äare fälschlonende Aunstrenjunk fa Endanisse aunjerät un see wundren, wua see waut faulsch jemoakt haben. Foaken woa ekj en, daut see deep en groote Endanis nenhupsten, onen äare Feet ieescht en de kjliene Endanis entoducken. Sie jeduldich, de Aunstrenjunk, waut du met läachhenjende Frucht plekjen moakst, woat sikj bewiesen, daut daut de Tiet un Oabeit wieet jewast es. Unjasieekjungs- un Studiafroagen. Erkjläa, woo daut Biespel von "Lod diene eene Persoon en" soo aus läachhenjende Frucht schauft. Waut sent waut von de groote Endanisse, waut en june Kjoakj needich to moaken fälen? Waut kunn läachhenjende Frucht sennen, waut junt en dee Rechtunk halpen kunn? Sieekj en Spricha dree Varsch, waut met Plonen ooda met Endanisse moaken to doonen haben. Moakj, woo dee met Endanis en de Kjoakj vebungen sent. Bie waut fa Omstend wudd de Stoop von läachhenjende Frucht plekjen uttoloten gonen? Sent irjenteent von dise Mäajlichkjeiten en june Kjoakj? Dankscheen fa nu daut Buak horchen, Wäa haft miene Kaunzel wajchjedroagen? Rutjeschekjt un äwasat von Lebenswasser. Ekj hop, daut haft die jeholpen, toom praktische Wäaj finjen, toom toop met aundre en de Kjoakj schaufen.